Name ma Christiana garame. Tamma ni bodinga shi ani bodanda. Diginirawa laka anit kakigad godimo kwa. Magada sata laka lugot ke wanabu. Yes Kristo kina maduma. Yes Kristo duma ta aika di kuad ki. Kakela malkshia. Wena ekkena dum nidrona aslawan muyo aking. Anna niki daki. Abisi kishanwa ine abuki binkaso okonki daganum malkshia Yesu Kristo dumeata aninka ine abule dumuni dornola malkshia shonki Yesu Kristo si dumeata neboni kini nikdani kini dinidea. Apostol Paulo Korinto keta kila tamjawab ekkena mint shebe mint kisha shebsa tellala nimini medatbu biya annanka taskimini suna nabu werkisum kokala kasanan sanabu biya annam kogote kitena asile kasana godin ksheya ekkena unukaki dandada wanabu kodin shadi wa yasina ashashin yasina kasasan ma anabu lawetinga Yesu Kristo kasasa mala unishodiki wena kime lawadima kinna badala adabinge tena lawetinge tena muluma kwa kintiki iko kasona de Yesu Kristo. Warabu diginalana kwa ekken kabnin dadona ano di malksha Yesu Kristo dea. Digin fe di mala ekkena kwa kabnin kwa na ano di malksha Yesu dea. Kime artidia dugulingena kotikingena imbingena kabin kamala ama badasi kakaya godike kushodi tata Yesu ta Maria ta oir kidabu makidabu kakaya godike kime ekkenanda ekken urfinga dum hezu mokito akinle kakaya godi malkshia Yesu Kristo woinu yo akinde dume alkuanwa Yesu Kristo ekken fengi targanki dum linki hengon mokito akin Yesu Kristo nikida mokitala dume aluwa ke de Yesu Kristo wana bena tiksha keske sona ekkene Yesu sile ko akabni malkshia unu wena ekkena lawadi muyo akinna saning fana ko akinna hetki dagad godim fana ko elana fana ko biela nak farki ditta bu komalda kisana no wana ndi malkshia Yesu Kristo de ello ay faraka tetala o kominchi la kamono ke imbea duma ona digino kitosi kia komalke osi la kasuna e wa kshamshana komal do duma kiki komal de kena komal da kiki kotuleno ona ndi malksha Yesu Kristo biloka ona bu ekken ko akobni da tsha diwa ekken shamankini sasan da tsha diwa kodi enme osame enme eninganme ekken shamadan ni sasanwa Yesu Kristo de ona bu kunam furda al kanti malksha digin fe mala abri sana fana kala udu da abri uda aifan koske sana aifan koske abri digina kishana aifan koske aif kotuki aifa oyin ko mala amkulsibu kandel abri ime amana tomma nikena shodiki nikenki okobini makella kokidaki aifa tosuna kokidana aifa tosia abri sanoa kusuluma kishona sanoa osanam sanoa bubia annanka taskishana si tagame oshakolonni masi dabu koki dabu yoktosun orabu kimela ekkena ifotosun na ndimal kshe Yesu dea Yesu Kristo dea ekkena saninga ifotosubu saninga bubia tilla suluma tilla kakanawa Yesu Kristo dea Yesu ishodi ma kula bu wena furdo alle kushakolon date bria Yesu Kristo le ishodi malksha furdo alle dabar arte shakolona furdo okito kalna nya dabar abkanti ko dimalksha ay falsa do mi shakolona furdo kushumbure nas da moda kobo mi shakolona ngadam dogola suna dana motor kishana dana mibta ko chok shana na bu bi shakolona de na shamsha wena shirim dabar alle lingon malkshana furda agasala agasya king abriya dume ka king kam kella mambosuna au balalla moki dum ketimana laweta ngade shakolobu dum ketimam sababu shakolobu dum wakin
he mamme aba diginen he nammeski du manda o kosu kushima bubi ambos kolam lawete o shakolona tama wana lawete na bubi na king batta dina lekshia ai fato din dada ai fona buto dingino kristo bu ekkena shamaki kasasa moa wene ekkenanda sana ka bomala sana wasti kililki matki viet ka koema niato lawetinganda niatingu dumalo abu bia Yesus Kristo si shamatki na lawangu ne kama adadi wene ke di maldea na dumingen alle dat bayo shakolonni maskanda dinwa Kristo bilo kandea wana bu Yesus Kristo du matai ka dikuat godi malksha wene ekkena ina shamankini sasa muyo akin kibinki du me alkoske Yesus Kristo Yohanna minta bare minti kshella kashik shebna sellat kusi mwalle kanti malksha kana digina la ekkena Yesusi olliyette ko ko binim kantina Yesusi olliyenna ko binim kantina inna ko yani mesi ko maldala aiki ida dino di malksha wayna dum dino ay agasala shimim la do akinna aikem makomni aikem ka garange masale inkema dabana do wayna kasakala dumaksala bri wayna furda gasala ko shakoloma shimim la da ime lawumma dabana bu ko item koting groaking batta skinola ma kontina nka andu di marsha oye kowa ekken ko binim kowa na foskisho kimesi Yesus Kristo si le kowa ko bin kolutam meskesa inna kondore na shon ko itena inna bakatene shon ko itena Yesus Kristo si le kowa ko bin kolutam meskesa wena bu inna ay kasas goso Yesus Kristo si furdingal kowa ka bin godi mala dat arte kishodi kasoki duma arte kishodi kasoki sana arte kishodi kasoki lawet baya arte bataskilla ki domingo asi aniski itito kason kishama kasas goskidea wena bu dum dine di mala nkeskin nema dabane na lepriya ekena du mala kalugo di mokitera le Yesus Kristo si kaki daki Yesus Kristo badisa se kasamwa bobriya Yesus Kristo komal dia to kola shita urfingu bia Yesus Kristo si kasana likshiya Yesus Kristo ma dannata wen du molle na bro sunasi wen ekkenanda kimela wat fedi mo kolle Yesus Kristo si ena duma ngalo sin heneket ki lawdi mu yuakin en duma ngalo oyni onun heneket ki kaki da mu yuakin dea Yesus Kristo ag singal kuana ona lag singal kuwa mukitolle ay kiminingino arabe yalana amanata mago to kusalana nada talana imettekila kasuna Yesus Kristo ona bu imettekila kasuna ukitolle haka tabilo bimiko lina siki kamaro suna Yesus Kristo ngera buna titirda buna amanati tabuna araba mienni masikinda dina ona bu ngera rawe yana amanati tabu foshinki nafe asidab niminiki nafonni kanda da lawete kozgo malkshana lawete na Yesus Kristo le wendu molle kosi malksha bataskilla nandia ona bu Yesus Kristo shodadu udumale shodadu arte kika koki woina ena nikidama okito akin enatte ena si kshana barkato ae tamale ena si ketingri gos mukita alle ena si takoriske mukita alle Yesus Kristo ma woina kondoro ae lewes kisono wona bu Yesus Kristo kin kondore na ni binni kagon mala ena sane bu biala kato katik sona du mebu biala onnasa gogoda koma na bu bi du mer kosina wona bu dum talalo ae na dum kodrom badasi o dum talalo ae mungno wala anna dede iddim kasoke ayni abu dede iddim kasoke wona bu anna som dede nae anna ini o kap kisele nanki anna la amni da buna kobina buna la kam sabatasi amano kabu o ini odi bu biya agogo denintina wala data ngadelle ko inam malik shara wena nammi shom dedo abu kondor ko shama ko li ko shamala elle dama dede fam kaya kenki me ko shimme stan maidan dab kitarene koske dede fam kaya kenki itanga nganke bele dab kitarene koske ngada briya isele po ngana ngada daunki abri annata okotikim sabatasi isho bo ngana ngada daumala eli ke pala wagena king batanke shanki wena lila muam
koshi shinwa dedel kolene koske lakin wena annam mishodi mdumo ay annam dedanda annam mishomo ay si na an sadaite iski wena annay ni ab sadaite kasom sabta si annay ni yokam makaki asalena wen kenki annat ko khotigi mo ay lawita dima uyan na den no gogoda bu shankolama nintina dumiala ikette bu biye anabu an shodi kinam duma bariya an shodi kinam duma dima lan kiskine mo an shodi ko nam moy linya wala ayil guje kinana banka la shol du dumal ko inana dumiyete wa utunni da kiete wa kutunni ikete wa kutunni gumat ko inanni ide linya mal da mumme kina da mumme shigid da mumme da ta da mumme nashin malik sha annara o koitamme lakin wina annal ko koitamme agar sada le ribitel ko in go malik sha iti ala di man di mata iketa go go sham nintina ona bu ebre mint shemnal satte mint chikusme la zuno anna eme sifanna winni idelangan na winni sumammu malasi me kailo mai mina mosi adi ke de kewda suna wana bu malanda dume ala kosi mosi ardia bunilili kim kshiyana tabli abuni kinafon dikam kshiyana anne akinna agare yankinna dume yankinna bataskelana de malada baya wana bu malanda annamme somwa annamme som kshamwa ni shamma kshiya malanda sadaita waski annam mesom wala annam leske somasi annam mesom ko kala blawanum malksha male ella ulay ni ko mel ko kala ngomki male bunno ko tat gon malksha ekena nak bataskelana badiasi o same dugule agare ki bataskelana dume yak bataskelana wana lilke wana wena nafon ni gon wana malo aish kin kono lagan ka kon tabilan ka ko besa anna la ni tigim malksha anna han ko malksha ma no ko binim malksha ne keskin ne ma tagame ki ka kono wana bu ide de sino ko doka lili ki am boski do lana ka ko dadina slawmunni ka miskin kontin hemunni ka mukshe oloki making daga mun hemunni bu biable buroa buro le ko shirka ko shana de do ay bural ko shirka ko sham kulsi bu data nga ka maja tan limun ka aishi besa ka sina ka ko kala kelan ni dia bu di mala wen dumal ko lukum may dum dinwa ele malo mana to ko takki mala binwana mal lili ko ana ko talal gum malkiya iko etan wena wala shas changandia bu mala annan ko mshamwa kisa sam malkiya de do aysi di mala tat kita sona tabil bayat ki ko isuna fogadal ki na bu di mala es Kristo wagwa lele mala no tugon malkiya es Kristo nidrono wagwa le es Kristo nidrono urfo lele mala nidorgon malkiya di mala bria dume de shoda de ni balilla ke dume ni balno la mo nit kendara bu mal tagimo ankan nanu di malkiya es Kristo urfe ala dahaba tagimo nano dume ala dahaba tagimo nano malkiya es Kristo de bu dume ala kene Yesu kidro mal lidro manata bu nfa kena king es Kristo di dumni shakena bu es Kristo ekena ndala wonu wakin ki binki komal data enati goski ashik dedeta ashik komal data ke ka kamaro suno nan di malkiya es Kristo dita imbenme osamenme ashashenme hillenme dia bu no ko binena al kos gos malkiya di mal du mal tagame shakolo kum wonde keskine ko tingiro shakolo gum wonna dia bu akome baganana akome bagana fajana magota suma kanti fajana magota kosa bu magota au anella sandi malkiya digin hiras mimima kwame hetia bu mimni ndat ksham saptasi ashashe au imbe au dugule an kaungade email koluna si abriya email lawetio le koluki ushumbrena si hakan me briya wen sa twakin kahiral mimim sabtasi tamfe de ashashe ishadita tamfe de ashashe lawetana samiyane shishiana au rian kotiki wena le kutin kshaka oksodana si hakan dia
Wanabu ashashwa yakin koti gomma lawe ton kan di malksha ashashwa anin shanki Yesu Kristo kin koitem kondo roae shanko kinol ki shogon keda wanabu ashashwa to malksha ememet kem muy muda roae la khasunda da tamam fajara mo gosmo gitenale kosi maur ko to malksha ashashesi elime ulangandita uleanime emesi dalatanga eme abalki elil kim datilan minam me daure shakulo tamabriya fajanat lidga dum kutol fajanat kulajun tam fajana ngona monka andi malik shakantinga tama fajana shasha tame koska shasha tame dugul tame koske manabu ashashe wa ni wiki dugul tame ni kita ni kona dugul tamo abriye dugul tame ni ko kya shash tame ni wena briya manabu tama fanakena le kode shadi shama nisasanwa messenger kishagosia ashashia whatsapp kishana imbea imo kishana dugulea twitter ke kushana wenabu ewezi totally ni balilage ewanda shi moye ngande shi moye bupie imbe koshana ngande shake wana bayini mningino imbe ko keso malawe to asi nukunu taki facebook ko keso mwa neto aki noko binki wena si noko meki noko digin nutea andogo numioka ide imo kwae wena shashi anda fajana shasho kwae dume akin hayp masalan kelana imo kwae kanga denme imo kwae wena bu ma gotme ko sok sude bare ningi mala messenger tirin siya wanda kat liruna abar tirin siya sogo kisibi kelana magiski itafki abriya imin gosmalar akan diske amwa buna nungno kenna no dal nina nana no marksha ide ununu ko ngerki anna ko dange sunga ay kallen tingene na na ko dange ski wona kin ide gas ko si ide wona idar mo gosmolle ates ki shoshongo ski dar mam ninti kalas wona ya kin urfi am baskisha wona le kalas wona imbe anda ninkini kidni kanonu tamwae messenger wa ninti nan henun ne sabti وين تليفون أنا وسكي كست كسونان هنوني نا أين نيكونو تاما أشاشة عندها ني كده نيكانوكي فجأة أشاشة إنك نيكانو تاما أشاشة واي أينيو كام بونكي ده وانا بو هادراسي urfe ambongella bu wenu yoakin amana titte mesage amana titta wenu yoakin amanta ni balfan mu yoakin di ma khalas amana te ya kosimme wana bu wana chamma idella ko minino wena nad password do ko kelki oli bulumuna message bulanki nna tama ikalle mode ki kapo goso ina dem kodang in kamanto nuta moe ashashi sini wiki mistire bubi wena le wenu tamay bubi mistire ko gum ke de ne mistire ko nyman ke ni media ona bu du mala bri fajana mago tana fajana digina nala kisha ko gosma tagama ando wanka andi malkin na dia ona bu na nunguno yibi bidarma kimala abna ikbula nik nam berana itiki ko hatana yakina na itina ni kida abu ay kal dumen tagam ko shakol gum ay kal dumen salam ko shagumma ona bu tamfede amano ka buena ashashie lawam malawetwa ime okoki isas gum malawetwa ime amano ka bu wenyo dial kontima wenyo dial shan kontim cham saptasi ashashangena ay ko dugomo sellasa ay kishangino ki hekinki enale ka ena ka dumal shagonke ayne lawnun shagon ma chana ashashe ko gum malawetwa ime badan shutan kolaki fana gera kin kontim malawetwa koko se bunke so gum saptasi wen lawetwa ni binnika ki anne allo ko tinkishaki kandinuna hakan dia ona bu magota sa tamfe dasi amni ko safa na kadya magota sa kagda godimo amana tana ide anne ke kala ime komam iki tengene ki illi moa duguliye sina ko shodita sina ke ka misa san fa na kadya do magota sa ki kawd godimo ona bu nke na me agarasi mesi koma malike kushodita sina mesi koma mako ka allino nyelle masa gomke ulelle masa gomke ki mudan fan konka ni malksha wen magot ko safan ko ade magot safan ko ade onabu magot aw anel la ko soket godim fan ko miyan me nafa art ki nam fan kan dia alla fan kan alle amana ta na ko binana mina mard bubia miko takki diginiam yobu miko diginki dumia mishana
mishana haketa kushoda buna daga buna annaki ngapriya anna mission kasido afayanki anna komiyala kona kutuki imette dannat ki kamaro sunasi daganki abanya bu mik faranda da fanakan den fanakena ide diginira wata abri da muni esum na fanakena le ime anna mission lawe toa wena anna mission kasido amik fargom sabatasi inno kitena le digina admilaji na arda kusime dabana arte budu mal ko shakolon da to aishi bessa ko sammitaki datbu biabu mikolli mishaki mikutak mikolki mulun fanak sham sabtasi hanabu in farkina le anna daga dikitik kifas ki shomwa anna komal dala kasidiya ki shokusma mitralki kubina bu nan katabuna mik faranda alake na mungino dada sumangwa gile kinyi nanke kime abria anno ina kasido akasumma bu dada kabria fedo fenki digin lawangon kabena te digin lawangon ke sumala laweto udgos ke miab kudgos ke ishadita wena kesku uda mawru kwa buni malani wena odela memi mele mebe daban artebu lawete saumebe nabu bi saunuma bu fedo fenki kalasne kena lawete nanti menabu absi komaldat kame ment kominke wena bunki fedo fen 40 kolajina wena takmarte shakolona wena okhfarki anna abriya anne maida anna ikidake soke ikidake sogos mshana duma ke sonu yotta wena digina bume kollin yotta abanyam kino faranda doa kalasna namma isamin oke doabu fedo fenki kandat gamun wena bunna na ishamma tabila wena bu inna ngabu kasa sana ala ke dus paulo ma korinto ket kila taw jabe ken mint kontware mint chebnal bare chebnal kontalet ko simalle kanti malkshia imen kingelam kobin kinam kshiana kobino abriya oni ime kingelam kobina kinam kshiana kobini moa dagada kitikki anna ibinki kana urf idekaski wena urf kofege dammo asina wena kobino le kuwa mo asina urfi kifege dak shoran suma koski de wena bu wena kisma kantiki wena kanda bagana kuwa gosum enasi abriya laweta keka ditya kongera kuwa nas lawasku tamo asina ena la kobini che wena ena da kobini shamwa daga dabbu wena kwasi urfi kifege danande wena kwasi amanat kolana ena le akobini shagon markia wena kisma kasa sana wena bu tampede ole ke briya di mala odarma ki okhotekena dar wage koska bri tampede ole ki du mata lawmuna dabana wage koska na bu en keski nemena kosa sa wage chanda da briya tampede ole ki du mata matreb kolana alexia kosa sa wage lana kushodita program lana sana wage lana shigide sodo wage lana nekeski ne mabria waga na finel waga lushel kishanda dandita bara lana waga lana night club lana shisha wage lana ishanda dan media nekeski ne wage la ai sabsi nekeski ne waga la mikutoggo malik shia adab lusha bu mikutikenni no wage nalle nekena me waga nekeski ne wage nalle mikutoggo malik shia adabi tashwa buna adabi kek mo buna adabi lushwa buna miko tike naishikin wage na ya amanati to wage kusham sabtasi ide akaskin ne wage na le miko takkile du mabri miko takkile miko tengene muluta malkshia du mulush mitroni ide komal dia hama woni dokata kolaki fogadarte lana dabanarte lana ko kayam ninti na bria wana bu wena waganda tamfe do ay si kilana tamfe do ay si okotaki osame lokal okotaki komal data adabu yo ko kidaki sella si ki kishan ko toan wagwa nekeski nema
nda kushodita program wage lana wa glushe lan ditan keski nema waga kam kokosham waga ensina fos kisomma dumes na fosum wage la shonki dumes kililikin ka lushni tenidea onabu tamfe de magota kolim mana kominin date kosko onabu wenda to ay kanti ekena tamfe de di mala anniyasi tabila ika bu haro mun besa ashkin wena waiba bandime wena waiba ba kotikenda onabu tamfe de ekena tabila annasi tabila ika bu haro mun besa wain dum damano abube sol godda damano abube sa annas haro munwa kosho de gudura tabu annakin kasa ko farana ikinon na dia onabu magota ko limana bu tamfe delle mimini ndadwa inna dia wana tamfe della waiba bi kitike mbadasi wana hin de fes ko sodanwa anna waiba bi kitik shombadasi wana hin fes ko sodana wana bu abarma tamfe de aini bile ikena magota ko sat ko limana wasamil ko kala tamfe dan dok simwae adien kishin na bubie osamella dumella ko kale ko saku osame ko ma ko nanda de kena tamfe de da magota shamu mwa kena osame ko ma ko niki osamella ko kala ko konti ko sinda da bria aninki wena dumala we to shanko limanata magota shanko limanata anabu adde ki shwaisi ishe kinti ma ko kala kinti ki kosim tagama ala bubie ardanki khodadi me kusandada wona shamuk shabu kishi esi sosnel ko kal ninti ki no guraki udurte abuna en henum tabla abuna ne jiki en henum niyato atilanni kaki naitem fana kena gomata bkshano fuduka bkshano nafon nakanki imesi kisibabu ime hemum masanela no tagon malkshia selasi koma aish besanti kenni dia koma sum kida aish besa dume al kusini no le koma aish besani kenni aishkin na kusosni na niam sabtasi di manti matoini odea gomate sunni fuduka yesuna oini odea nikeski nemlo to ketga suna manabu na selasi na dumala tagame shakolono alle di mala eide inuna fuduka ganuna umata henuni won kusosuna ni nam sabtasi ide adde kishesi ashiko na digini uyota abanya buki faraki ankatonki ikaka akabe mun da uda abriya hakwa adde dia kisho isi akebe mun da shadi abriya ishadita aini bu hasal qasaleki ambon kinola kolutiki digin fe mun sa to kitolle abishe ta sege sum kishe ne kamuna adwa ya tama hanabu aine bu abriya su kishe si kisiba bunu fuduka buna hede tilameki aine bu isham tablet meka kamaro meshi malkshiya selasi kana ibange mkishi no ndem no kelgon mo abishe kitike ma abishe sege summa kishi herken kile nako kele na ne lugon malkshiya kana iban kuta mino tarfo suno manabu ankato abri gera labu selasi amoke snafo sunga nae selasi angoke nae osamange na aishi dalawe toa ninan heska koinan heska bri tamfeda adwa ikha markshana ba arishkin adwa kalmiya bunu gudurtiya bunu badala ko shakosum sabtasi mima sanoa wino kuto akin fesuna mima goto wino kuto akin fesuna wen mima sanoa le abri ankata tabilo le ganishim shab mima sanoa bule ganishi malkshia wen mima sanoa ashik dume atkek maro suna dumal me mian mima bniki gonu aslawnuna wona bu in keski nem kososo noa gera la battano lan eske ide en fane kenale addaini bilena amanati ko kotekena bria na amanati no na lushino na da ban kal wona lena aini bila da bi ko kotekena fane kan den fane kenale wona bu kishalla se kotingiri baw
ba della ko tingire na awla gam bitiki bagi subu in kishira si iti kisamenki amana tabu keso mal kishia woina ime amana ton keso mo ko kala nimni yadita kisho ako uya bar munu tegana ni sunata ambonno kum ni mal kishia sallas tanfet ko doe ina la amanta ko balfamuna dum kodro malna wen iti yo agob ni shanu ta mal kishia laweti ashidi abena la manta ko balfan kushim sabtasi ni tange wagab shas kuta mena ay kinano ukuyen na dar kangel ki kuta ke dalaweti al kuli kushan tama wala abu wen fanakan ka kin ne kin amanta ko balfan mo wen fanako akin dia wala abu tamfe danda addo ay ni bilena amanati ko teken fanakan den fanakena na abu tamfe desi ni keskin nema tabila weekend ni shokabriya tabilusha bu kosaski tabilusha bu kotaki segenki aishi aini dabu nfana kena lebria aishi aini dabu adden ki shenna wella ko konti ko samel ko kala ko konti ki ko otonda fana kan den nfana kena bria wena magotata gangum kitolle magota to limana to ko sananda sanwa wena idea ona bu nfana kena lebria adden ki shenna nfana kena le o samel ko kala bria dumel dine ko kala ko konti ki ellellasi bala osuma ishas lawas gusmo akukala wena tamfeda kisho sina tamfeda adwa sina usamiel ko kal kintibu mi o kontina da fankan de an fankina le onabu asatto an kan de malksha ko binarda asatto ko bina onabu tamfede ko binarda lebo alile ko sandada tamfede lo ko binala le alile kshagosia ekena abri ko takabadasi kominin da to abriya nkena brna itagno wena kushodita hira la ko simwa ya abriya tamfe do ko ta dieta wagel kosgus malkisha ko takabadasi ko nda de ken waishin de malkisha ko binanda wana bna sungino nkena ko bini aishinoski ko saski tikenda de kena ko takabadasi ko bini aishi besa iteralinda da ayin ko bingos besa ashkin ina ko binni sham sabtasi ako binni sha ina teme ko taggum ko han ko binni aishi bessa nitkenda da aishkin shamme mi kidata ngadilla me melum manata briya ko mal me ko yamma nabbu ndate na ni trali ndate kina ko ani taggon mo kitala idenna ya briya na ko bin da bane na tagamarti ki kagos mo bubin katake da onabu osame ko moata abriya osame shadi endo tamfedo ko shota arda la ko kosgommo kushota tamfede kushota wagat ko itigommo ko bini ko tagommo tagamo ina melakin sana waga la buna dabana nga delle kolego tamfedo ekker ko mininda do kan no mako takke do ko aditti abu ko tike mbadasi ko bini yeshin be south kenda da ko bina nga bubriya ekena ndimi si eisunda shadi ko bina ngshanda wana bu kena si ko bini ko talaliki dabani ko talali maldia bagutti datela shamuno wana bu wa aksariela shigole ko bine dine abriya ko tade dine ko simme ko sana ko bine dine ko simme ko sana shigole abriya wana bu won ko bine la koksima tamfe do ayt me ko tekemme ko tadi al koksim tamfe do ayt me ko tekemme igide al artia hangade kusina ideni tekemme ko bini ni tekemme ke kusina wana bu na et ko takame mingo mala na ke bessa ekena wana ko sanki ni tekene eska bria sana wagal na bria lin ki me ko tagum mo kitolle unu ay osame ko moi lewes ke so gos mo kitala ankat ke so ninti gon mo kitala tabanella tshanu manata aninki inna nitralini eska bria anabu wen kushota tamfed gujua na besao tagonke ko bina ngabo bria ko binia ime ai bile la lepcha gos marcha wen ko binia keka ide kotadi keka no tagam kusime akin waga ngadella lepcha gosia ekenni mininda datwae na dia anabu asal lo tamfed abri dugula asal do dugulandea tamfede dugulie na ke sama da kitaki ko san ko kelki otekenda da tamfede sallasi duma boyni on ko dine na ke bessa
ashashies ko kel kotaki aini bile kotaka ko bingo mala dabanellat kolum mana bu inna dugul ki abri dugul yoana ko san ko tikenda da salasi na digina dom date ko shakolone ko shakosum sabtasi anabu elle kolala si tamma na berta duba si lawangona mkishenau adena tamma wasa mietau ko dieti tan kolo markshao furdella alshabu tammita kolo marksha ashashangis tamma nkena ket lawangona kenki nasa sangan kino kosuke na kosta maida bno kosuk no simala kena olo mala ena nudam mana bashashe oloki inna dugulinga kusamni tike maliksha nuda or don nishana enaki mede be angada matre be angada kisha kosibu olo koir ken kesa sa markia enam bon nisha kidea onabu nikeskin nema laweta ngade la crisis la kalunni masi ane labu duming abri kimesi dum kadrona si dosum maka tagama yakika kolonni mada dabano ay ane lab kosat ka tekenda da elle na yo kelam yoka dabar arte tsham kushana elle det kushina dugliye kin det kushina elle utkimma bu ona bu nikeski nem dabane kutim sabta stam fe do ay ekkenala alil mashakin ko to gum mukitolle tam fe delle ili ket ki ko go dum kitolle ndabanne bu bekit kenda ne bu be unsi olil kime ona bu dugulana data na fini kishamwa dum dorhala data na fini kishamwa na itaki danga sundata na kitkem badaste magota shasuma ona bu magotana dumana komalda iko gosha galla ko goshana alilan shan hesuna ilim kak shan hesuna ona bu tamfe della galla buna sasa la buna alilik shamala dia magota tana duma tan shan nolanwa ona dignira wala koluna se adde ko shotta kanuna bu galle shebnal kontale ki shuttal kina malkshia digina dohoda nishonni digin sakramenta diginira nishonni hako ankan suna hako galle shebnal konsatte ka shik shebare to kosinwa le kishagosia adosi digina shoski diginin kishamwa edisa kinike wana chamkya bona le shuttal kishagos malkshia dat arte unkin ko faranda date oksim sabtas wenda toile iko gosuma malkshia shoski digina tshasuni adella dum samer na us kidinima dum sultata na us kosongolo kidinima alkshagosia shonki dum nishonni dia adab yabuna laweti yabuna ali lekshagosum alkshia wena galle konsatte ko ina mo ettele kolla lawangum kalkshagosia shonki dum nishonni kisheki galle shemnal salle ko ina malkshia galle shebnal salle ko inab ninti malkya dumat ni psigumuni anabu hako galle shebnal kon tallekin badal suna na bris hasan wabu ko dugos kidita waga tani de kanuno kandidi kinike wanabu sahasan wabu katargo di malkya galle shebnal kon tallekin baddat kinam kishasi digini na sa hakanme hasabtsi elle iningi duma kin ko shako inam kishi damin kishe dedo kushike dabu dum nishono tea abishia singado kusobi ingana lawe to ko inanni ngada sana uya dima nisana lawe to ko inanni idekaski ikes chamal kshana de damdo asi kasi kal ko tarbine ke koske breot kemme ando ko kemme uya gera lugi kutagosia ikano ina kala abunyo sunu kwale la lawamme koska breot kemme wilinko ibu imbia iminni bigos vesano tkenni elle deda bria naitagno biakinon sata hiro ekina ngan sata hiro une ko tkemme koske elle bia nit galle baret ki ka gomme koske elle wanginta galle baret bia oso ko inam ke dede imbab ka khel ken ki okolono bia mal tu kon ko sono whisky sham fan ke koske na en kiski nem hirata amano kabu
إن أبري سلطة تجمد يا حسامر تجمد يا كيمي إن نفركنا اللي أبريا data ho dello kala candid got kedita ka na ka na ngon mo kitala kani kitaben ngon mo kitala kesu gunne ngon mo kitala da tarteta ne jin kan shan heske badatan shutatan ne jiki n keni ngabe ni nobe bubi esi wella bnintiki badashu tanum malik shagosbu ena abishe yasi is best to dumal ki ko keso ngada data karti te kas kal gos nimin shubi inki ingam malik shya in sababo kana dumal ta kuma ikalle ki ka ko mino ason nango namme natara ko na so gon ke sholda na so gon ka son nango namme dabbu ay kal dum mesalangum munabu ni keski nema o kitena lena bria kishwana alil kishanda da duma kikkina usuna sebriya dum kikki shos kikkina usuna kish kishanda dandita ded kishike do kabu au fana kama inamme maitemme do kabu shonki ni digini ni dia wan sato alle ashkin tagamiye bria nafiyo akin tagamiye mart fos kusum sabtasi wana ba pasalo paolo ma ollie tito kes kuda kien shisha alla suno tito minta bare mintisha salleken shi kontalet ko simolle darka tanfe da si abishena ikkena kimena skisasa uliana itiana gongemme urfanyanyu mine abishi sina fayan kishome ko sanda dan suna inna komniya annaura kosa kotari iten suna idede tanfe do ay sina uli maida mugongemme ko sana si kisa suna anabu nalle alile kosaki uli kokkina umme ka kokkina unum ka nikkina unum manata ule nikkina unum nishan heske ka nikkineji manata ule nikkineji ka nishan heske ka nisasam manata ule nisasam ka nishan heske dia kasino ko je niyam manata ule no ko je niyam ka nishan heske nalle ni nisham malik shabu sasa lawe tal ni nam malik shabu tu fado ka di mata de damada wen tankalawe to kwa ni no malik sha attile na du masi hayo kuma bugo ni teno lan kan sham sabtasi du mata shanu nasi hakani namide onabu ni ken ko sana ski sasuna na digin ko sasan ko simane abri digin ko sasan ko skina mani shanu nale unu ko bin anta kishagoski digina lokolun tamfe do aysi aken kominki usasan bessa isaske ke despolma ni ke den ki isasobu ka ko shali ko saki du malo luski isasam kantina de onabu du ko saso fana gera kan kay shimo katala linda dan nalle onabu magota saba dasi komnina dadate ekena magota mikano amme dumi dannat gosum kshanasi afiti lusha bugongenki ko shoda buna ashirma dabana buna annam tufeski shoma dugula tame annam tufeski shoma dugula tamo aysi komal de hirat mi kina slamunda da na fana kenalle sallasi du ime dum tammidorke dum khwadi tebu dugula tammidor gonke da duma tammidro molle dugul tame mi nite gonke mago tal mulugo mugitala ashashe oina ashashe dugule oina duguliye pare dugule me koke de selaski de bu dugul tame dor gonke dugul tam to fingonke wana bu nasi dannata kiti to ki komaldat me kana umuna ke meshana kishamu abri anela bu laweta metaki kusab lumunda dan dia nsa tenalle nfan kenalle abu apostol paulo taman timotesi jawab babar mala min tabare shi barbare ke shi bar satte ko simalle tamfede heda bayo anki mubatta da suna urfalushamu andinga ko kidam ko ayette ko samaraki alalana kobinana komana ide suluma sinikisha suna kai malena aurum yoka koboko da mena komal dala modo ko kona mitaki imenki mubatta da suna gero kalabu
ide asame kitaba mint shebna selle mint sha eldo tenga shebe to kusi mualle na sungino o tamfeda fanaka maida ma kosunguda gogo dakka ena si kila ke so mbubiya imini urfi heda tillada ditta anna mine bubiye alalo da kikin kishama itaki kasuna wana bu in fanake nalle wain tamfedo gogos gosmo kitolle kusunguda gosmo kitolle anna bagana sana buna an heda lauda buna nimin nishi malksha sellasi alalo duwaga ni la kanun khamwa kasas goske wana bu kogo goda gogon gon malle lakin anna bagana bu gogon me anna kusunguda mo bu no gogoda me anna fane dala unkino gogoda me goske anna fane dala kogo goda nimin sano ay annan badala nan ko sima kisana gosko na bu ke ko kabbu ena lawanki abur tamfe do kitala anya ni nam sabtasi hede par taknun farka ishadita bade arab kahellan ko sima kitikes sallasi kursa andella me far kusma kitaki nahi taki doggo gabu kuso das goske dia roma mint kontalle mint shebnal barela na sungno wena bu nya hamala mekota mesanni masi inna ulenda bala ulena le mangele manno sume suna nya hamal mekota mesanni masi inna ulenda bala ulena le mangele yoki manno sume mangele eka ki sugunne sume suna wanabu ekkena abri magotala kalugo dimala na katralinda da na kabnim ke kasanda da abar mwaki kakisha kososuna bae abri kakisha kososuna baella ko yakuta malkisha won kososuna sabba bri won kososuna di mata unutuini osuna iwi wala isu no kososuna wanabu kososuna baya au ulufa baya kotokono bayanda kakoya kashiman ko si malkisha wina kin anela bu magotal kalum sabtasi anela bu ban bat dato akin gera la batat kshanasi kasasanan dia ko khalasi alcohol kinam naidad adama tumbaka sigaratana shishana chat lakoda nikiskinema wage ta gadana waga ngade waga bagar bayal wage ta gadana nikiskin kosos ne ninna gon malcha kera lab kimin chiki wisunan dia mago talnu kama idelle dumi shadiana shisha dum ko fegidaki dede sholdi ki shokeli ki chat kitake ko munga dede si na mungo elabu emedam dem kafamme muna damdem kafamengon marksha ardella ben sasa men ko min kana tabillush nutu men ko min kana dita galle ayo mali nongom kena win gallo ayo mali nongom ken dam kafan mengon marksha sella sai nutu shongino okay abak galli nati mala awakal na shamala arantal sudab nengeni ki dedes chat keta ke ko kaso ki lakonan sata doa ki shanga wena bu unu wena kusosono bayo aysi data maide no gallang ko midimme do ko ki changan dita data bayati da law sunu na bu data na e gallang middi mala na funa kan wona bu wen gallo ay ko faranu wen gallo ko at least no na bu awena ko kala nasha dolle awa ko kala e wala shibabella minanga maid kina mella takalush kina mella sana fash kisana mella chagosi awa kala nikis kinnem professional minanga tagim kina mella nashaki kalushel nashana kuidaski lawasuno udaunu mina lusho ayenka enunula wena iwa misra gosum sanwa ida iwa misra gosum sanwa hel konti de kusham sabta si unsi sella se awa kala nashamal kisha ndate na ena fonna kanga ona bu randal kusan sala gonki dede satano ta nasamki wini nanga ona bu namin nanga sana lusha tshana dala wetu ay inanni wala bu deda si yak shigar kitako ena kafan mengon malkiya enda madam kafan mengon malkiya galle di malakin kafadan gon kena wala bu nakali kashanda da di mala dede stabilan ka bambot kala god besa ka ella
dume ala abri selasi nken ni minki de des ni kana unun bessa magotal nu gon kitala wenda ta bayo wae duma kin wole ni lammal kiya wena kososna bayo wae wen duman da tamnu gon dumo atale ni kano kinutu gon mal kiya de do ay sino wena le ni kinutu gon kide hannu tu gon bubi gitta hannu tu gon kide wana bu ni shi ma da ban ko si mal kiya mai da kan fugan me kan fugan shi fugan soptasi wen tama minta tamani binke oyni yoda minta tamani binim sapatasi minta kenwa otfad kiwi minta shwa utur kola minta bar malua gonke oyni tamalua gonke ilange oyni ni na wan ke barette sattette sallette oyni nun hiral noge ka ilange no shishni na maki ka ni shishanas ka ngadel ni shishan hiral noge ka ngadel ne jinala ka se ko ni na maki ka ngadel ni shobingana hiral noge na wanabu nhirena ashi koskishim hiro akin angad sham sabtasi wen hiro si dorad kolki nhir tamena le nugon mala tabil tamab kwal wanabu kokala ishi shaur kokala bu dar kishes no danan kosi malkshia na itagna abishele nikiskin nema ulfala kokosi malkshia abishella ena tidumna dron hene kesubu ena maro ka boyn ulfol le kosi nintigon malkshia ekkena ani nina musudena kolfada bu wen kidan nawanun heske sudin kan wen ulufwa ama no ka bunnale ni wala nimegon mal kshan shebab nimegon mal kshan na ren no tamsha I mehin ene keto an chama ka kishaki niket ku niket ab cham shata shonk don ni din la ngena an katon ke sarina kenki le willin na wi minki kanki nudgon mal ksha uno ka sin betaga mo isha kon sellasi bare du mande ambos kshano adita du mio kan mi dia unabu ane labun date na nintikin tabgonki ide kwasile nime malik shia isasa aw abakatwa aw wen su dashi kando wena kososne al koskishima wen ulufe wa keto anu malik shia aja bu faski winandia unabu nike dabana bu du mulusha ta bria shanni shana wena kososon bai kinikishima kinna nifege daki shanni shana unabu asato aishino di malik shia fanakana malana fanakana sholdana nafo summa date la bria nafo ishamma data al nokoshe nda dan me bria wena duma nidro mu yoakin fanake yana male yana kusimma bria ilil kimma date la nokoshe nda dan chama kasaske na bria shin kososona selasi datarte faranga datarte no goshanga wena bu fanake sholdete di mala tamami mo kisella sagade dia gomun ko ne ala fanaka shonk ni titu ni goniti ni sholda sino na me kuma ala sina woni kido kondia wana bunda tena me dogo gunki no so sinina si wena magot ni dro muyo akin abria anata won ko so sunabu ko so lusho baninganu na si akabeda ilili kim sanolle na itagnena allebu ishamma data na fon ni gonki sharolle ni bu adaw della koliliki imbikin bigosbu nimishan malkshia enasel bagut shanniki nafosum data nitaki nakoshik fanni malkshia aishin maksabiya wana bu enasi shuka yas nafosum mule yas nafosum sane isna gonkidea wana bu dar kolas dar kisheta mafarkena le samana mdita hakarasi ikka kasakin gadi biya mandik shaman koske wana bu ikkaluga ningis gosubelle lotion fire aylo gota small tire gode kitana ikasa kin gadi bianda tamanna farkena le ani an gadi biana ndik sham farka me oke wona bu ikasa nkes ko tikemme na ikkaluga goski kekin dagas gosubelle ni ko nda to ani taki na fo sumal no ko shenwa wona bu nikes ki nem dati na abriya do mesi kilanni me dati koski dia anna masam kondurwa badal hedima naso mugabe udiki nige darkeni yati komali hinam mesuna wana bu akit kita kaso sia nita ni shomeske wena abriya ho daura si abriya amge kadasi kan sunas dita ununa abri unuke ko kanaso tammas bolt sunita ni shya sellas anan sunaske dubasi fire sunaske wana bu niyati komali hinam mesun darke niyati komali hinam mesko wana kala no niyati an komali sheba kinam mixyana ekko hatele kada nsate nalle wana shini minni nama
hiro ayui weni ashina ko sinshima tabilo wiki tabila bar malluwa kema ekam afit no konti mamay dambe gadi be am fash konti mamay dambe mela wena bu kalila bu kuchuni masi lila bu bad baye ki ka konni masi lila bay kal bade no utikem bade kasakala koluki komal dala badando ko shaki kanda ko gomme wena bu ekakasa li dita gadi be lin men satenale asal laki koshishina abri koshishina dama anne keski nema kososonanda ashini nishima abri moda gomatita tamfedala abri tokoma gonnina malkshia won lawetena ane labu ofeni drone heske magota lugonke ilange oyni ngon mi kabar bete oyni ngon sabtasi in fana kenalle wena ashini nishima koshishina dabana ngada ora eida nikitena abri nifegida ki ankatata anna shir matabila boyne no eske और कोसी माउरा सिनी बोकी दमिंग शासिन मोहता केस कोस के दरकेते और क्षमेदा मा फेंकी बिकेरे निया ताउन कल्ले ब isham date ni minki nikit kosos ni na priya gera la puni wineske in alni wimal ksha in du mal sellasi ekkenna darkenna shawda boyni yomuna wo yini dibu bi shawd kshana dat fogadel komni mal ksha kayen fogan keno nan shishak na sunan dola la nusmeki naya do kalno kos gonum sabtasi kalas fogadel komni ya enni yamma nabu kaylo kap khoya kola na inebu kaylabu khoya na ime inebu kaylabu ar mina bayla al kholina shawdabu ina nudnu zum mal khana shawdabu ni sosni nilam sabtasi shawdabu endumo dekim khana dumo helelem khana warabu nikeski nema lawe to ay nikeski nem kosos nel ni nani shi mal khia ane labatta dikinola wona dar kwasi awa bisha sinima majina sinimeki era Cristo buno kolligon sabbatasi wena urfelle le Cristo kosi malkshia dume alla Cristo kosi aminno urfelle le Cristo kosi bu dume aminno dume akinol fanki urfelle tu Cristo silang urfe kala wena bu Cristo si wabu biallo tuni heske Yesusi urfelle dume alla nutuni heske dia tita wagello kalli dorki eno agenno kana wage kibininki kosi ma angola la darkeni ya kantinuna si haka ina media ona bunne keski nem tabile na yakin na bria bat dine eska bria kandal kalum badasi anel kaksom badasi bria apostolo Paolo Timoteo tikla tam jawabe kena minta salle minta kontware el nas ngino wena annashir mo koinamma awra nafittanda darkishi awr ko kala way king batta suna ide ulasi ashir tabala bu woyni nuna si kisoso ni suna na Timotesi gishi shagos mala onabu awra kosimma awre darke awre ki ka koloma ni tengene kallebu kalas dume ala gomata kosimma shigole to gomata lutumma kosim kette wena anna shirma e kamaro sun tabilwa kristiyan edmek kidanwa meval fanki duma modine duma ko gorine duma arfadine wena wadenna shugole eme buhaimme mesana wena bu nta bilena hin wolemu wen keskus kidaya amen Corinto ket kila tam jawabe kena min to kontalle min tiksha shebna satek sheb baret ko si mollen kanti malkshia andinga ulinga si abri Kristo ulinga si ide ulinga andinga dita ulinga awani mina sinu suna ule Kristo ula mincha aliksha gos malkshia suna ule Kristo magada minta aliksha gos malkshia Kristo ula mincha si nikki ka awano amina ula kukala nifegedan ni Kristo ula siniki awano minina ka kukala ni minina ashaka besuna Kristo Paulo warabu Kristo ki nasungono na le
Kristo ma kimesi aleba andakata bukata ke. Kristo ma kimesi tamana andap kata mema. Ulemu anna asarkite. Annasi asarkite nasi kisu sunu ulewa anna masarkite nasi anna masarkite nasi sebumu sunu ulewa. Wanabu Yesu Kristo kimesi kata mwa kimesi koshem kokoba kanti kimesi koshem malo kanti Kristo ma kokobu koshike mala sa kita diti ab soldat diti abu kokobu koshike dia kokobu kuturke koshike kimele anna sankata ksoma malishe koshike dia nafalo tunu tamabria koshike wanabu Kristo ma kimi kuturu kokobu aikali besa katalali wanabu kimi anna kagogodana si ulingu dumala bukaso annasi wanabu dominga ala Kristo si ulingu dumali dominga ala ulingu dumala bu Kristo kaso Kristo olle gosu dominga ala nabirosu wanabu nna satena kinki binki Kristo mabria anit kauda mendi Kristo uwa maduma ki kauda na lakshya diginu yokanime wena kena lawadi makin nna tam komalta magota anab kamnino ayena magot badasi kamnino ayena dumal kalumal kamnino ayena na bu piela Kristo le bri Kristo kaki da mo kito alle Kristo kimel kos kona bu wena duma kadro malana Kristo di mata kimette na broski anis gasu kshama katakki Kristo si ulinga kaso wena urfa na meke urfange na soketki wena osamingo nda wena dumal kalugo dimasi kauda mo kwala Kristo sina bare urfa Kristo si mesoki dume al metunda wena bu kokele menne anna ke kaside yona tapria komanda dikina ngwalle na itagno datarte koske contraception ke da de dala da banarte kosko na inga buna okok kasanka minta komanda minta lo na ala kasnen la angon ke wana badasi kantina ma kokele kusia kokele kantin grazie anno ka amano ko po usasarta ndia makam usasena dumal ko simu ko asina dumal ko rasi ay kes ko kalon kidadi ni bessa ido ko do ka dumal ko simu asina dumi alakin kiminki ko tito go sunu bessa usasarta ndia aso